influencer yn rhywun sydd efo lot o dilynwyr ar y cyfryngau cymdeithasol, gwerthu pethau ar Instagram fel promoted posts, pobl yn dalu nhw i mynd i events, pethau fel yna. Mae fe'n hir. Os dy fi'n mynd fel am noson mas, bydd gyd o ffrindiau fi, neu efo wel, a ni'n cael gyd o'r lluniau o bwys y wel yma. Na i cymryd fel hanner awr falle. Dwi'n siŵr mae pobl yn dilyn fi achos mae gen i personoliaeth really cool ac yn gwneud lot i hawliau merched, ond dwi'n siŵr mae fe achos mae gen i bronnau bach yn fawr. Wneud lot o bikini pictures, ond mae rhaid i chi rhoi lot o fel engagement mewn i cyfryngau cymdeithasol fel hoffi pethau mae pobl yn dweud a cael comments a pethau fel yna. So mae'n bwysig i pobl ifanc gwybod bod cyfryngau cymdeithasol efo lot o negativity arno nhw. Ond hefyd mae fe yn gwaith galed, mae rhaid i chi postio pob dydd. Fi'n mynd ar gwyliau a 1 week o gwyliau bydd fel cynnwys am mis wedyn yn troi nhw mas. So mae fe yn gwaith galed. Mae pobl yn gweud i fi trwy'r amser get a real job, ond sa'n poeni amdano hwnna. Falle amdano fel sut fi'n edrych, aeth rhywun dweud bod mae gen i'r ankles mwy o dew yn y byd. Dwi'n trio just anghofio'r comments, ond weithiau fi'n ateb nôl. A wedyn pan chi'n ateb nôl, mae pawb yn dweud, sori, o'n i ddim yn meddwl bod chi'n mynd i gweld so mae rhaid i chi just galw nhw mas. Falle Brian Adams, David Walliams, na just pigo lan yr name drops na. Jeremy Piven o Mr Selfridge. Aeth slido mewn i'r DM a gofyn, allai gofyn chi 100 questions, and I was like, cool, go, let's go. A wedyn 2 cwestiwn mewn, a fe fel, yeah, let's just meet in London. I was like, no, not for that. A un o'r questions oedd ti'n unicorn? I was like, what? A wedyn, wythnos nesa, he came back again and was like, oh, Jess, wyt ti'n unicorn? So fi'n credu dyna beth yw'r llinell, Mr Selfridge, wyt ti'n unicorn? So mae pobl yn gofyn am lluniau troed i chi, ond unwaith nes i cael ddyd ma. Anfon e-bost i fi, just llun o troed a wedyn aeth fel ysgrifennu ar poster bach yma fel I love you, Jess, a wedyn cymryd llun. Efo troed so yeah, that's saved into my wank bank. Yeah, mae fe yn fake. Mae popeth yn Instagram yn fake, dwi'n meddwl, achos mae fe just highlight reel chi. So, mae neb yn rhoi lan ar Instagram pan maen nhw'n teimlo'n bach yn drist. Ar Instagram, dwi'n mynd ar gwyliau, fi'n mynd mas o noson efo ffrindiau fi, falle na mynd ar daith dros Gymru, ond actually, in real life, fi wastad just yn fflat fi yn neud dim byd. Fyddai byth yn dweud byth, ond I've got this huge fel ofyn am gyd o'r lluniau sy'n mas ar y we amdano fi, fel es i wneud shoot ma, pawb yn i fel yn gwisgo fel kimono a samurai sword efo fel boobs fi ma. So mae just llun fi, and I've just got this image o fe fel ar y clawr of the sun, so dyna beth sy'n fel haunt fi yn breuddwydio fi, yeah. Dwi wedi cael profiadau gwych yn neud job fi. Fi wedi mynd i Bora Bora, a oedd hwnna yn amazing. O'n i'n fel nofio efo'r sharks a'r stingrays a pethau fel yna. Es i'n mynd drosto i America, a o'n i'n saethu'r Hot Shots calendar sydd yn codi arian i helfaheroedd. O'n i'n fel gyrru tanks rownd yr US Army base a pethau fel yna. So mae wedi bod yn really cool beth sy'n nesa. Dwi'n siŵr lot o vlogs a lot o teithio dros y byd, hopefully, ond fi'n i weld.